Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx buangh taux yie Liuz Hiaang. Liuz ih zanc naaiv yie aengx dorh jienv mienh muoz-doic daaih nyei ndeic oc. Ih zanc nyei nqa'haav nqaang naaiv benx fun deic oc. Yie zuangx fun. Ih zanc yie mbuo yiem Janx-Taiv deic naaiv, yie mbuo zuangx fun naaic yietc hnyangx zuangx duqv yietc baan hnangv. Liuz yie mbuo zuangx 10 hlaax, 11 hlaax yie mbuo zuangx aqv. Ih hnoi naaiv 2 hlaax 13 liuz, yie mbuo nyei fun naaic yie mbuo zuangx 200 hnoi liuz nor, mbuo baeng duqv aqv. Ih hnoi yie dorh jienv mienh muoz-doic daaih mangc yie baeng fun oc. Daaih gan jienv daaih oc. Ih zanc naaiv yie caux yie nyei maa baeng, baeng daaih hnangv nor ndui jienv ndaangc, hitv deix daaih ceix daaih daaih nyatv. Baeng naaic mbuo maaih jienv saah hnangv nor, dapv wuov baeng ndutv wuov, ninh nyei guaengv ndutv wuov. Naaiv aengx maaih jienv saah fai tongv fai liuz, aengx maaih jienv naaiv nongc naaiv jatc, zueiz jienv don oc. Yie mbuo zueiz jienv don baeng. Naaiv yie maa baeng. Naaiv yie zueiz jienv don. Zueiz jienv don naaiv mbuo ndau-baengh naaiv zueiz jienv don zoux gong oc. Ih zanc naaiv zuangx maaih biei liouz, biei liouz naaiv daaih maaih duqv yietc laih ndau nyei wuov fun zuangx daaih hnangv nor. Naaiv hnangv nor baeng, hnangv nor baeng. Gorngv hnangv mbuo yietv baeng ninh, ninh guaengv ndutv nor, mbuo nongc naaiv, mbuo nongc naaiv hlieqv naaiv jatc. Ih zanc naaiv mangc ga'naaiv nzueic gorx. Naaiv, yie mbuo nyei fun nzueic gorx. Ninh ndoih hlo gorx liuz ninh ndiangx deix dien hnangv, ninh guaengv ninh ndiangx naaic deix dien hnangv ndaauv. Liuz ninh nyei ndoih naaiv hlo nzueic gorx. Nzueic haic oc. Naaiv mbuo baeng zuqc ninh guaengv dangx mingh nor, mbuo zuqc nongc hlieqv jatc hnangv. Nongc hlieqv jatc cuotv daaih, jatc cuotv daaih liuz mbuo aengx ganh ca'lengc dapv ganh norm dorngx. Naaiv yie mbuo dorh jienv tongv haaix, dorh jienv saah haaix deix dapv. Naaiv dapv naaiv dongh wuov ndutv mv deix naaiv, hitv deix mbuo aengx dorh mingh ipv oc. Naaiv daaih mbuo mv guangc, hitv deix mbuo dorh mingh ipv oc haaix. Mv nyungc miev naaiv, mv nyungc miev naaiv janx ninh mbuo zoux lai nyanc oc. Naaiv mbuo heuc hanc fong miev nor, zeiz nyei mv bei, mv zeiz mv bei, hnangv jaax hnangv nor heuc nor. Naaiv hanc fong miev. Naaiv jaa-lormx ninh mbuo dorh mingh zoux lai nyanc oc. Naaiv, ninh maaih ninh nyei qiex, ninh maaih ninh ganh maaih diuc eix leiz nor ninh nyei qiex. Liuz ih zanc naaiv mbuo ndeic zuangx naaiv, mbuo zuangx liuz fun naaic ninh maaih jienv mbuo pou jienv mbiauh nqaauv naaiv hoz nyei naaiv, mbuo baeng nzengc fun liuz hitv deix mbuo aengx zorqv yienh si daaih haaz oc. Ih zanc naaiv ndau naaiv aac, mbuo haaz liuz yienh si nor, mbuo haaz yienh si liuz, mbuo baeng liuz yienh si nor, mbuo aengx zorqv leiz-jaaix daaih haaz. Naaiv mbuo zoux yietc nzunc naaic, mbuo pou mbiauh nqaauv hnangv nor naaiv, pou yietc nzunc mbuo zuangx duqv buo nyungc oc. Mbuo zuangx liuz fun liuz, baeng liuz fun liuz nor, mbuo aengx zuangx yienh si, baeng liuz yienh si nor, mbuo aengx zuangx leiz-jaaix hnangv nor. Mangc gaax zungh hanc fong miev nzueic gorx. Mangc gaax naaiv. Nzueic haic. Naaiv nduqc mbuo dorh mingh zouv nyanc caux orv haaix, guoqv za'suiv haaix, dorh mingh hoqv guoqv za'suiv haaix nor kuv hoz mv zungh naaiv. Nzueic gorx, junc gorx mangc gaax naaiv. Ndaang haic oc naaiv, hanc fong miev nor daaix aqv. Hnangv jaax gorngv yie jangx dorngc nor naaiv, hnangv jaax heuc hanc fong miev nor. Mangc gaax maaih biangh fai? Ni ninh biangh hnangv nor. Ninh biangh jiex jaang cuotv naaiv. Oc, siepv haic oc. Ih zanc naaiv maaih biei liouz, yie mbuo baeng i liouz daaih maaic nyiemz liuz aengx liouh jienv i liouz maaic nqaai. Ih zanc naaiv baeng daaih ndui jienv hnangv nor, liuz nyei m'jangc dorn nyatv. Ih zanc naaiv nzaaux daaih hnangv nor, nyatv jienv. Ih zanc naaiv longc nzuqv nyatv oc. Mbuo daaux, daaux mingh daaux daaih nyei i bung. Ih zanc naaiv dueiv caux gorn daaux mingh daaux daaih nyei daaih liuz, ndui hnangv nor. Ih zanc ih hnoi mbuo baeng naaiv, yie mbuo baeng daaih maaic nyiemz oc. Liuz njang hnoi cingx daaih baeng daaih liouh nqaai, dorh mingh laangc dapv jienv liouh nqaai, liouh zoux buonv aengx liouh jienv maaic nqaai. Ih hnoi naaiv yie mbuo baeng maaic nyiemz. Baeng aav lamh duqv yietc buonc aqv oc, mv liouc naaiv. Mv liouc naaiv baeng aav lamh duqv yietc buonc aqv. Naaiv saah dapv ndutv wuov, aengx caux faix haic wuov. Naaiv liuz yie gorngv yie maaih ziangh hoc nor, yie aengx ziux deix yie dorh mingh zoux ndie, yie dorh naaiv funx dorh mingh zoux ndie, hnangv haaix nor zoux ninh daaih haih zoux duqv benx ndie. Liuz gorngv yie maaih ziangh hoc nor, yie ziux deix bun mienh muoz-doic mangc. Ih zanc mv deix naaiv maaih dongh wuov mbuo baeng zuqc ninh ndutv wuov, liuz aengx caux wuov fun-ndoqc, fun-ndoqc naaiv janx heuc หอมโทน nor wuov oc. Fun-ndoqc naaiv mbuo ginv daaih dorh mingh zoux ndie. Hitv deix yie ziux bun mienh muoz-doic mangc gaax, mbuo zorqv naaiv fun-ndoqc dorh mingh zoux ndie naaic hnangv haaix nor. Mv dungx la'kuqv oc. ติดตาม jienv yie liuz yie zoux bun mienh muoz-doic mangc. Naaiv fun-ndoqc naaiv mbuo aengx dorh mingh zoux ndie. Liuz fun dongh mbuo baeng ndutv wuov hnangv nor naaiv, mbuo dorh mingh ipv. Mbuo dorh mingh ipv wuov dongh jaa-ka'lormx heuc หอมดอง wuov oc. Mv nyungc hnangv naaiv naaiv mbuo baeng ndutv hnangv nor naaiv mbuo dorh mingh ipv. Ih zanc naaiv yie mbuo baeng gauh funx lungh aanx aqv oc. Yie mbuo nzuonx nyanc lungh aanx ndaangc, liuz hitv deix dieh aanx aengx daaih baeng. Ih aanx lungh ndorm aanx naaiv yie mbuo mv baac baeng yietc liuz baeng gormx mv dorng. Liuz yie mbuo nyei funx naaiv, yie mbuo nyei ndeic naaiv maaih biei liuz, yie mbuo baeng i liuz maaic nyiemz. Liuz aengx liouh jienv baeng i liuz daaih liouh maaic nqaai aengx taux liouh jienv zoux nyim wuov haaix. Liuz norm คลิปวิดีโอ naaiv yie laengz zingh mienh muoz muoz-doic camv oc, gan jienv yie daaih mangc yie baeng funx. Liuz dieh norm คลิปวิดีโอ nor yie dorh jienv mienh muoz-doic mingh mangc yie zorqv funx daaih dorh mingh ipv, liuz aengx zorqv funx daaih dorh mingh zoux ndie, yietc nyeic naaic hnangv haaix nor. Mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง oc. Liuz mbuo aengx daaih buangh gorngv waac nziaauc. Ih hnoi naaiv laengz zingh camv.